Icche 11 tarik April 2025 Ingreji, Bangla 28 tarik Sot mas 1431 bojor. Ei 1431 bojor bore bidai janebar ba purei jalloi sei upolokke, ortat Biju upolokke gurinei icche Bijur di dino agedi Rangamattettun bhante phang guri anine ani, bolei anine ani, icche Chattogram Moitri Bono Biharot bojon salat sroddhaban dayok dayikune ei Biju habeyundi. Ei Biju haba onek balukko dayok dayika icchon, tara ei bhante daire Biju habanar moddho dinei tara nuo bojor boron gotton, ar olode puron bojorbo bidai janadon, jate bobissote ei bobissot jibonan sugor oi, mongol oi, jate ei punnor darai hono kale, hono somoy tara toledi no poron para, apod bipod no poron para, lagon no pan para, ebong jonmo jonmantore jate obab onoton no pan para, iyan mui Buddho Dhormo Songho sidu prarthona guri dongor, ashirbad guri dongor. Ta edokke guri gom sot giyani Kalyan Mitro lagot penei pei seba pujo gurinei guri dan sil bhabona moddho dinei punyo hamenei jate songsar dugottun mukto oi paron para. Totokkon pojjonto bekkune suge thadok, sugi odok, durgoti mukto jibon lab gottok.